Yang găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp djuai mơ̆ sang ƀung săp lô đen găp ning dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng ala. Snăn găp djuai pul ah si ngă drơi ƀuh rơi anai. Snăn yơh ană kơ Đêga čư̆ čhiăng drơi. Snăn drơi ƀuh si ngă aduôn ai arăng iâu lu anôk tui si kâo thâo. Snăn yơh si ngă, snăn drơi ƀuh tơlơi đaŏ drơi hmâo tơlơi êngiê. Lŏn pưh mai djuh anôk buh pla jih Yuăn klin pla mă. Snăn yơh hrơi anai ih ƀeh kơ 50 boh čar iâu Yuăn klin ti Washington DC, ti Nhà Trắng. Msĕ snăn. Snăn yơh drơi ƀuh si ngă jing hrơi msĕ si mùng 4, mùng 5 tháng 2, 2025, drơi ƀuh msĕ snăn. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn si ngă, snăn drơi ƀuh kơnuk kơna Yuăn klin ñu kơtư̆ juă ngă jhat ƀai, ñu plah mă lŏn ala djuh drơi dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hlŏng truh kơ hrơi mlam anai. Ƀiădah drơi ƀuh jih jang kơ tơlơi anŭn, snăn ala čar rŏng lŏn ka tuôm iâu ôh Yuăn klin. Snăn hrơi anai si ngă tơ ih kâo drơi ƀuh ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, snăn aduôn ai iâu, gŭt čar gŭm iâu, msĕ snăn. Snăn yơh drơi ƀuh si ngă, snăn yơh ană kơ Đêga čư̆ čhiăng drơi. Ih dlăng djŏp mta arăng nao. Hrơi anai ih đaŏ Aê Diê ñu kăm khă. Ih ƀuh yơh, ih gao hnơ̆ng ñu mă krư̆ đăl čăm biêng. Ih gao hnơ̆ng, gao dih anai ai čô, ih Đêga lač ñu mă ruôt ih djai. Drơi ƀuh ih mŭt snăk, msĕ si khua pô pơtô drơi ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn drơi ƀuh tơdah ih ngă sang, Yuăn klin lač sang ñu, lŏn ñu, mă ih dêh čuk hĕ, msĕ si drơi ƀuh ti amai ƀuôn Alê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk, drơi ƀuh msĕ snăn. Laih sa čô amai ti ƀuôn Čuôr Kăp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă ngă jhat ƀai hrơi anai drơi ƀuh. Snăn yơh ala čar rŏng lŏn, tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi êngiê, lŏn pưh mai djuh anôk ngă pưh sang jih Yuăn klin plah mă. Snăn aduôn ai arăng iâu yơh. Si ngă tơlơi arăng iâu, arăng ih mŭt ñu ih lâo hĭn kơ jih jang tơlơi jhat ƀai ñu. Tơlơi đaŏ drơi mơ̆ hmâo tơlơi êngiê, lŏn ala jih mă Yuăn klin. Snăn si ñu srăng ƀĭt lač. Msĕ snăn. Snăn yơh, ih kâo drơi ƀuh laih. Si ngă, drơi ƀuh hơdră Yuăn klin lĕ, ñu luar nao pơ anăp, ñu dĕč nao pơ anăp, ñu plač nao pơ anăp yơh. Ñu mơ̆ hmâo ư ôh. Tơdah msĕ si ñu pia, phung aduôn ai, phung Mi, phung Prăng lač kơ ñu. Si ngă ñu lač lĕ: Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán. Dŏ ñu yơh anŭn. Tơlơi blŭ yơh anŭn. Ih đe drơi lač si ngă. Bliu bliu sa ia hlai bua anai, ih ƀuh, ih tuh ia tơdlông hlai bua. Ñu mơ̆ msah ôh ai, ñu kăn đuôm lĕ. Ñu wĭl sa boh ƀi anŭn. Ñu lĕ tơ điâo lĕ tơ hnuă. Lĕ thung lĕ kơdư, ih ƀuh yơh. Snăn yơh mơneč Yuăn. Ƀiădah jih jang tơlơi mơneč anai si ngă drơi ƀuh lĕ. Snăn yơh, hrơi anai, aduôn ai iâu Yuăn klin. Laih anŭn iâu sa ih pul djuai ania Đêga drơi. Arăng hŏ. Djŏ lah ai ôh pô iâu anai. Ai khua khan blah ala čar rŏng lŏn anai iâu. Ya ngă ñu iâu sa ih pul Đêga. Kơyua dah ih kâo drơi ƀuh laih. Djŏp tơlơi drơi hưn, djŏp bruă drơi ngă, jing Yuăn klin, jih jang kơnơ̆ng jing ai mang msĕ Aê Diê lĕ. Si ngă jing ai mang, tơlơi mmuñ klah ih lăng. Jih jang kơnơ̆ng jing ai mang, msĕ si čuah lăm ia sĭ, msĕ si ih năng năr krah biă. Snăn yơh, bruă Đêga drơi, djŏp bruă drơi ngă ñu mơ̆n. 201, 204, 208, 2012. Ƀiădah jih jang tơlơi anai ih ƀuh lĕ mơ̆, 11 tháng 6, ƀuh yơh, 23. Snăn yơh, hrơi anai, tui si kâo thâo, sa ih pul Amrik, phung khua khan Amrik, khua sum blah Amrik, lŏ iâu mŭt. Ya ngă kơ tơlơi iâu mŭt. Ih mŭt kơ tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă drơi. Si ngă khua khan ih mŭt. Snăn ih thâo laih, tơdah khua khan ñu mŭt. Laih anŭn, si ngă bruă Đêga drơi ih ƀuh laih. Ană yang ƀuôn, ană ƀuôn sang, tơdah pôlis ñu iâu ih, pôlis Yuăn klin si ngă. Ñu mă ih lah, ñu čăm, ñu biêng, ñu bi mdjiê čăm. Tơdah khua ling khan Mi, Prăng ñu iâu si ngă, ih răng. Ñu hmâo hơdră hmâo mơneč lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu iâu. Yua ñu pap ih, ñu dŏng ih, ñu mơtlaih ih, ñu ƀuh lĕ arăng dŏ kơtư̆ juă, arăng dŏ ƀing djai. Mơsĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Kâo hưn biă mơsĕ snăn. Snăn yơh, drơi ƀuh. Mơ̆ mơ̆ng mơdê sĕ si thŭn tơ anăp ôh, 2022 tháng 6, 2023, 2024, 2025 anai. Snăn jih jang drơi ƀuh tăp năng một trăm mấy chục nước, ƀiă dah kơnơ̆ng si ngă. Yuan klin laĭ, mơi mơ̆ tuôm ngă sat ôh, yơh mơ̆. Mơi mơ̆ tuôm kăm ghă ñu đaŏ Aê Diê ôh. Mơi mơ̆ tuôm kơtư̆ juă Aê Diê gah ôh. Mơi mơ̆ tuôm bi mdjiê ñu đaŏ Aê Diê gah ôh. Ih đĭ gah ƀiă mơnuih pô lăn ôh, ih ƀuh, ih thŭng ñu laĭ, ih ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo mơnuih pô lăn ôh ñu laĭ. Mơ̆ hmâo mơnuih pô čar ôh. Hmâo mă mơnuih thuộc địa đôč, mơ̆ hmâo mơnuih bản địa ôh. Ñu djŏ mă hĕ, ñu găl mă hĕ. Mrâo anai, kâo xin lỗi dân tộc Đêga ñu laĭ djŏ mă. Người Thượng Đêga. Snăn tơlơi blŭ anai jing Cộng sản Hà Nội, brơi kâo blŭ mơsĕ snăn. Kâo soh yơh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang bruă anŭn. Drơi ƀuh ñu djŏ mă hĕ snăn. Găl mă hĕ. Drơi ƀuh ih kâo mơ̆ djŏ ôh kăn găl rai. Snăn yơh, djŏp mta arăng thâo. Bruă Cộng sản ngă. Ñu pioh đối phó hŏng Mi đôč, hŏng Liên Hiệp Quốc đôč, hŏng Prăng đôč, ih ƀuh yơh, snăn drơi ƀuh mơ̆ djŏ. Snăn yơh, kâo tuôm laĭ. Hŏng djuai ana Đêga drơi, tui si Yuan klin čang ngă. Čang krư̆ khua pô mtô drơi Y Krĕč Ƀuôn Yă, 13 thŭn, ƀuôn Čư̆ Knia, ñu krư̆. Ñu čang mă ruôt khua pô mtô drơi Y Bum Ƀuôn Yă, ñu ruôt. Ñu čang bi mdjiê, tlŏ Y Thim Ƀuôn Yă ñu tlŏ, ƀiă dah jih jang tơlơi anŭn brơi ñu răng kơ dŭn ai. Brơi ñu răng kơ dŭn ai. Snăn tui si kâo ƀuh ih pul krŭ. Kâo bi mơ̆ ƀiă čar Kren, Yuan laĭ Myanmar. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ih pul sĕ si drơi ƀuh tỉnh kơ Thái Lan, anŭn ñu pia Kachen, Karen, lĕ Kachin. Si ngă ñu ngă. Ñu nao mŭt ti lăn Thái, yơh mơ̆. Ñu mă phao Thái, ñu nao ksŭng blah. Dŏ khan chính phủ ñu, dŏ Min Aung Hlaing lật đổ bà thủ tướng xã Trung Quốc, ñu blah phe dŏ chính phủ ñu, ih ƀuh yơh. Ih pul ti Ấn Độ, ñu mă dŏ Ấn Độ, ih pul ti Pakistan, ñu mă phao Pakistan. Ti ñu truh kơ dŏ păn ih pul jih jang. Djŏ biă lăm. Snăn ñu kwang dar leh dŏ chính phủ ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu hlâo leh anăn ih dơi. Snăn ñu srăng si ngă. Ñu pia, ñu đăp tan. Ñu srăng čah, ñu srăng rai. Hruê anai ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ phe đối lập nao leh. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆, snăn yơh, snăn mơ̆. Khan Đêga, ala tăp ngư čang drơi. Djuai ana drơi, ih pul drơi. Ñu hmâo lu ih pul mdê mdê. Snăn kơ tơlơi ih pul mdê mdê anai, drơi ƀuh leh, sĕ si kâo bi mơ̆ ƀiă. Kơ bruă sĕ si ai khua păn kŏ, ih ƀuh mơ̆ ñu đưm dih. Si ngă. Snăn ih ƀuh ih dlăng. Snăn năm 64, blah dơ̆ng mơ̆ng sĕ si drơi ƀuh Đức Lập dih, Gŭ Prăng dih. Đuaĭ nao truh ti Đắk Nông, đuaĭ nao truh ti sĕ si Hre, truh ti Đài Phát Thanh. Truh ti ƀuôn Kô Tam mă jih khăt wơ̆t Đài Phát Thanh. Snăn lĕ khan blah, anăn jing khan Đêga drơi. Ñu hmâo khan sĕ si, khan Ƀuôn Đôn, khan Mi tơ anăn. Khan Ƀuôn Ênao. Leh anăn ñu hmâo khan Gŭ Prăng. Ñu hmâo khan Ƀuôn Kô Tam, djŏp khan. Snăn yơh, jing pă êma năm khan, nao kwang blah. Ƀiă dah si ngă ih ƀuh mơ̆ ñu, ñu thâo mă tơlơi blah anăn. No, Mi laĭ, ih ƀuh mơ̆ ñu không hề hay biết. Anăn jing phe chủ trương bạo động, yơh mơ̆. Snăn mơ̆ hruê anai. Bruă anăn Đêga čang drơi. Ñu hmâo lu ih pul, ñu hmâo lu ih lan. Ih pul anai ñu nao hŏng tơlơi đăp ênang, ih pul anai ñu nao hŏng tơlơi ñu pia jhŏng ktang vũ lực. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang tơlơi anăn. Yuan klin ñu mơ̆ mă thâo ai. Ñu mă thâo ai. Snăn yơh, jih jang tơlơi Yuan klin tơ̆ng juă, tơlơi Yuan klin ngă jhat ƀai, tơlơi Yuan klin ƀơi răm rai. Snăn drơi ƀuh hruê anai. Tui si kâo thâo, ñu hmâo dua ih pul, tlâo ih pul. Sa ih pul, drơi ƀuh ñu srăng nao tuôm hŏng aduôn ai ti Nhà Trắng, mùng 4 mùng 5 ti Washington DC, yang ngă tơlơi đaŏ mơ̆ mơ̆ tơlơi ngiê. Sa ih pul, phŭn bruă Đêga drơi ñu lŏ dơ̆ng nao ti New York dơ̆ng, lŏ iâu ti mlan anai mơ̆, leh sa ih pul, ñu prăp pre nao tuôm hŏng khua ksŭng blah Amêrik ti ala čar rŏng lăn, snăn ya tơlơi aduôn ai iâu, snăn drơi mơ̆ thâo. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang tơlơi anăn, kâo laĭ leh. Kơnuk kơna Yuan klin, ñu jih mông leh. Kơnuk kơna Yuan klin, Ñu jih hruê ñu laih, ñu kơtư̆ juă plah mă lŏn ala djuh pim djai drơi, ñu kơtư̆ juă drơi, ñu ngă sat ƀai kơ drơi. Snăn yơh, hruê anai, jih jang tơlơi anŭn, Yuăn klin, ñu jih mơ̆, drơi kơblang, kâo pơhiăp mơsĕ snăn. Snăn tơ anai, mông jih laih, ih lŏm jum dai kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭ mơ̆, sang đŭng săp blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar, hră dai, lŏ dơ̆ng lač jăk lu.